Բարեւ ձեզ, բարեկամներ։ Այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Քիչ առաջ, երբ որ Տէրոջը խօսքին մէջն էի եւ այս երկու օրը Մնացորդաց, առաջին գիրք Մնացորդացի մէջն եմ եւ առաջին գլուխէն մինչեւ եօթերորդ գլուխը հասայ այսօր եւ շատ անուններ, անուններ, անուններ կը կարդայի եւ Թերիին ըսի, որ գիտես, շատ կը սիրեմ աս անունները կարդալ։ Ինքն ալ ասանկ ձայն մը հանեց, գիտեմ որ շատ մարդոց համար անունները դժուար է կարդալը կամ չեն գիտեր ինչու համար ասչափ անուններ կան, բայց ես շատ կ'ուրախանամ, քանի որ տեղեր կը հասնէի, որ գիտեմ այս անունները Հին Կտակարանէն եւ Նոր Կտակարանի մէջն ալ տեղեր կայ, որ անուններ կան, Մատթէոսէն կը սկսի անուններով Յիսուսի եկած այդ անունները, որ իրեն քով կու գայ մինչեւ որ Յիսուս ծնաւ Դաւիթի տոհմէն։ Եւ երբ որ կը կարդայի, միտքս եկաւ, որ այո, առաջ սկսայ խորհիլ, ըսի, որ ով Աստուած, դուն ինչ մանրամասն Աստուած մըն ես, մանրամասն Աստուած մը, եւ շատ կը սիրեմ, որ ինքը մեզ մանրամասն գիտէ, մեր միտքը գիտէ, մեր միտքը, մեր սիրտը գիտէ, մեր խորհուրդները գիտէ եւ մեր քայլերը, որ ինքը կ'առաջնորդէ։ Եւ այո, երեկ, երբ որ կը լողայի նորէն անգամ եւս տեսայ, այդ համարը դրեր եմ դուրսը, որ թոռնիկներս երբ որ լողան, Տէրոջը խօսքը տեսնեն, որ կ'ըսէ, որ մարդը կը ծրագրէ, բայց Տէրն է, որ կու տայ ամէն մէկ քայլ, ամէն մէկ քայլափոխ Տէրը ինքը մեզի հետ, ինք կը կառավարէ մեր քայլերը։ Եւ երբ որ, այո, Սաղմոս 37:23 կ'ըսէ, որ արդարին քայլերը Տէրոջմով կ'առաջնորդուին։ Եւ երբ որ երեկ մի քանի հատ հաց կար, որ հինցեր էր, սառնարանի մէջ պահեր էի, ըսի, որ երթամ եւ դուրսը նետեմ այդ հացերը, քանի որ գիտեմ, որ երկու աղաւնիներ կան մասնաւորապէս, ուրիշ թռչուններ ալ կան, մեր այս Ձիթենեաց լեռը ես կ'ըսեմ, մեր ձիթենիի ծառերը, որ մեր թոռնիկները, երբ որ 12 տարեկան կ'ըլլան, մենք ձիթենիի կամ զէյթունի կամ ալիւի ծառեր կը ցանենք դուրսը, մէկ հատ ալ ես ունիմ ինծի համար, որ Թերին ցաներ է, եւ այդ ծառերուն վրայ պզտիկ թռչուններ միշտ կը պտտին։ Ըսի երթամ հոն նետեմ աս հացերը եւ նայիմ, որ ինչ պիտի պատահի։ Եւ երբ որ դուրս գացի, անշուշտ կը վախնան քեզմէ թռչունները եւ շատ անգամ չեն գար մօտ, մէկ թռչուն մը եկաւ եւ սկսաւ ինծի նայելով, այդ հացերուն սկսաւ ուտել։ Երբ որ ինք սկսաւ, ուրիշներ ալ եկան եւ սկսան այդ հացերը, սկսան ուտել, եւ ես ներս եկայ, ներսէն սկսայ դիտել, եւ ըսի, որ Տէր Յիսուս, ինչ զարմանալի է, որ դուն, այո, ճնճղուկներուն հոգ կը տանիս, բայց մեզ կը գործածես, որ կերակրենք այդ ճնճղուկները, քանի որ Յիսուս իր աշակերտներուն ըսաւ. «Հոգ մի ընէք, Տէրը լուր ունի, Տէրը գիտէ դուք ինչ պէտք ունիք, Աստուած գիտէ մեր ամէն պիտոյքը, Աստուած գիտէ մեզ անունով»։ Եսայիայի մէջ կ'ըսէ, որ ես քեզ փրկեցի, ես քեզ անունով գիտեմ, անունով կը կանչեմ։ Եւ երբ որ սկսայ այդ մասին խորհիլ եւ այս անունները կը կարդայի, ըսի, որ wow, Տէր, ինչ զարմանալի Աստուած մըն ես, որ մեզ անունով գիտես, մեր ամէն մէկ մանրամասն մեզ գիտես, մեր խորհուրդները գիտես։ Եւ հասայ երեկ չորրորդ գլուխ Մնացորդացի եւ 9-րդ համարը, աւելի ճիշդ է, 10-րդ համարը, որ կ'ըսէ Քաբէս, որ Քաբէս անգլերէնով Jabez, Jabez, Քաբէս կ'ըսէ, այս անձը Իսրայէլի Աստուծոյն աղաղակեց ու ըսաւ, աղօթք ըրաւ Տէրոջը եւ Տէրը ասոր աղօթքը լսեց մանրամասն կերպով։ Եւ ես ալ ըսի, որ Տէր, ես այսօր, երեկ էր ասիկա, ըսի, այսօր պիտի աղօթեմ ասիկա, ես այս աղօթքը։ Կ'ըսէ, որ Աստուծոյն աղաղակեց ու ըսաւ. «Երանի թէ ամէն կողմանէ զիս օրհնես»։ Ինչ աղուոր աղօթք։ «Ու իմ սահմանս մեծցնես, եւ քու ձեռքդ ինծի հետ ըլլայ, ու զիս չարէն ազատես, որպէսզի ինծի տրտմութիւն չըլլայ»։ Եւ ասիկա կ'ըսէ, Աստուած անոր խնդիրքը կատարեց։ Ինչ որ խնդրեց Տէրոջմէն, Տէրը պատասխանեց իրեն։ Տէրը մեզի ալ կ'ըսէ. «Կանչէ ինծի, նեղութեան օրը կանչէ ինծի, քեզի պիտի ազատեմ, եւ դուն զիս պիտի փառաւորես։ Կ'ըսէ Տէրը, կանչէ ինծի եւ քեզի պիտի ցցնեմ նոր բաներ, որ դուն չես գիտեր։ Տէրը մեզի խոստումներ տուեր է եւ պէտք է գիտնանք իր խոստումները, եւ երբ որ կանչենք իր խոստումներուն համեմատ եւ իրմէ խնդրենք իր կամքին համեմատ։ Հոս լման պատասխանեց այս Ջեյբեզին, Քափեսին աղօթքը։ Ինչու չէ, մենք ալ երբ որ հաւատքով կու գանք, Տէրոջմէ կը խնդրենք, Յիսուս ըսաւ, հաւատքով պիտի գաք եւ Հօրմէ խնդրեք, իմ անունովս, Յիսուսի անունով։ Եւ Տէրը գիտէ որ մենք ինչ պէտք ունինք եւ կու տայ մեզի մեր պիտոյքները։ Եւ այս անունները, երբ որ կը կարդայի, յիշեցի տարիներ առաջ Ռայնհարդ Բոնքի, գերմանացի աւետարանիչ մըն էր, որ հօրս բարեկամ էր, քանի որ ժողովներէն մէկուն մէջ, որ ես ալ գացեր էի, Թերիին հետ միասին, ամուսինիս հետ, որ իրեն մտիկ ընենք, ժողովէն վերջը քովը գացի, իրեն ըսի որ դուն գիտես Սամուէլ Դոկտորեանը։ Ըսաւ, այո, իմ բարեկամս է, he is my friend։ Ըսի որ այո, ես իրեն աղջիկն եմ։ Եկաւ եւ փաթթուեցաւ ինծի շատ ուրախութիւնով, եւ ինքն ալ հիմա Տէրոջը քովն է, այս Ռայնհարդ Բոնքին, բայց այն օրը բան մը ըսաւ իր քարոզի մէջ, որ ես հեչ պիտի մոռնամ։ Ինքը ղրկեց Տէրը իրեն Ափրիկէ։ Բոլոր Ափրիկէի մէջ երբեմն իր ժողովներուն կ'ըսէին, որ 1.5 միլիոն ժողովուրդ կու գար։ Եւ շատերը իրենց սիրտերը Տէրոջը տուին իր միջոցաւ։ Տէրը օրհնեց այս աւետարանիչը եւ գործածեց զինքը Ափրիկէի սահմանին վրան։ Եւ երբ որ հոն էր ինքը, եւ կ'ըսէ որ ես ժողովուրդը նոյնիսկ չէի գիտեր, զիրենք չէի տեսներ բոլորը, քանի որ անչափ ժողովուրդ ծովեզերք տեղեր կամ բան, դուրսը տեղեր ժողով կ'ընէին, երբ որ կ'ըսէ, կը հաւաքէին իրենց անունները, որ Տէրոջը տուին սիրտերնին, ես չէի գիտնար, միայն գիտէի որ ասչափ թիւ Տէրոջը տուաւ իր սիրտը այսօր։ Գործաւորները կ'երթային եւ կը հաւաքէին այդ անունները, որոնք որ կ'ըսէին որ այսօր ես սիրտս Տէրոջը տուի։ Բայց ըսաւ որ ես ժողովներէն առաջ միշտ սենեակիս մէջ կ'ուզէի սպասել, որ ինծի լուր տան, որ հիմա ժամանակն է, ուղղակի զինք բեմ կը տանէին։ Այդ օրը ըսաւ, անկողինիս քովը ծունկի վրայ, երբ որ Տէրոջը խօսքը բացի որ կարդամ, Տէրոջը ձայնը սրտիս մէջ ըսաւ ինծի. «Ռայնհարդ, կարդա այն տեղը որ դուն չես սիրեր»։ Ըսաւ, ուղղակի գիտցայ որ Տէրը ինչ կ'ըսէ կոր ինծի, քանի որ ըսաւ, հեչ չէի սիրեր այդ անունները կարդալ, անուններ, անուններ, անուններ։ Բայց Տէրը ըսաւ որ հոն բաց Սուրբ Գիրքդ եւ կարդա այդ տեղը որ չես սիրեր։ Երբ որ բացի ըսաւ, եւ գացի, կարելի է մնացորդաց էր, չեմ գիտեր, բայց Հին Կտակարանի մէջ շատ գլուխներ կան այդպէս, եւ սկսայ կարդալ անուններ, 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 եւ ըսաւ, Տէրոջը ձեռքը տեսայ, եկաւ իմ կարդացած Աստուածաշունչին վրան, եւ այսպէս անուններուն տակէն ըսաւ. «Ռայնհարդ, դուն չես սիրեր այս անունները կարդալ, բայց ես ամէն մէկ այս անունով անձերը գիտեմ։ Գիտեմ զիրենք, դուն քեզի համար ասոնք միայն անուններ են»։ Ես այդտեղը շատ բան եղայ, ըսի. «Տէր, երբ որ կը կարդանք մենք ալ անուններ, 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 կ'ըսենք որ ով է, ասի ով է», բայց երբ որ սկսայ երէկ կարդալ Մնացորդաց գիրքի մէջ, եւ դե եկայ, այո, Ամրամին անունը, որ կ'ըսէ որ Ահարոնի, Մովսէսի եւ Մարիամի հայրը, ըսի. «Օ, ես կը ճանչնամ ասոնց, քանի որ իրենց մասին շատ կարդացեր եմ»։ Վերջը եկայ Դաւիթի մասին, եկայ Սողոմոնի մասին, եկայ թագաւորներ, որ իրենց զաւակներուն մասին, եւ վերջը անշուշտ Իսրայէլի եւ այդ Յակոբի զաւակներուն մասին, որ կ'ըսէ Ռուբէն, Շմաւոն, Ղեւի, Յուդա, Իսաքար, Զաբիւղոն, Դան, Նեփթաղիմ, Ասեր, Յովսէփ, Բենիամին, եւ մէկն ալ մոռցայ, չեմ յիշեր, Գադ կարծեմ։ Եւ այս անունները որ կը սորվէինք գոց մենք պզտիկութեան, այո, երբ որ կարդացի իրենց մասին, ըսի. «Օ, ասոնք ալ գիտեմ, ասոնք ալ գիտեմ», բայց անչափ անուններ կան, որ ըսի որ Տէր, wow, ինչ անուններ, բայց դուն աս ամէնը գիտես իրենց անունով։ Եւ այս աղօթքը Յաբէսը գիտէր Տէրը, Ջեյբեզը աղօթեց, Տէրը պատասխանեց իրեն։ Եւ այսպէս մենք ալ մեր անունը Տէրը գիտէ, մեզ գիտէ, քեզ գիտէ, քու նեղութիւններդ, քու աղօթքներդ, քու լացերդ, արցունքները, կ'ըսէ, իր շիշին մէջ կը հաւաքէ Տէրը։ Մեզ ատշափ լաւ գիտէ Տէրը։ Եւ այսօր յիշեցի, գրեթէ մէկ տարի առաջ, պիտի ընէ օգոստոսին մէկ տարի, որ ես երբ որ Աւստրալիա գացեր էի, Աւստրալիա շատ կը սիրեմ երթալ, հոնտեղի քոյրերը շատ կը սիրեմ, Սուզանը, Սոնան, ասոնք ինծի շատ մօտ ընկերուհիներ եւ քոյրիկի պէս եղեր են։ Երբ որ ձգեցի Սիդնին այդ առաւօտ եւ 15 ժամ օդանաւով, երբ որ հասայ Լոս Անջելես եւ շատ կանուխ հասանք հոնտեղը եւ, այո, customs-էն անցայ, վալիզներս առի, գիտէի որ յաջորդ օդանաւը բաւական պիտի սպասեմ, մի քանի ժամ օդակայանը, ըսի՝ կրնամ եթէ փոխել United-ի վրայ։ Տիկինը ըսաւ որ, «Oh, I'm sorry», ըսաւ, «պէտք է երթաս United-ի շէնքը որ քեզի փոխեն»։ Okay, ըսի, it's okay, քանի որ շատ նստեր էի, կրնամ քալել։ Երբ որ կառքը առի եւ վալիզներս վրան դրի եւ սկսայ քալել մինչեւ եկայ երեքէն, կարծեմ երեք իջեր էինք, չեմ յիշեր, որ եօթերորդ տեղը որ United-ն է, Լոս Անջելեսի օդակայանը, եղբայրս Փոլը շատ լաւ գիտէ այդ տեղը, քանի որ ամէն անգամ որ կու գայ զիս առնելու, կ'ըսեմ, այո, եօթէն պիտի ելլեմ, եւ իրեն կ'ըսեմ, որ սոյնին քով պիտի սպասեմ իրեն։ Երբ որ եօթերորդ հասայ, շատ մարդ չկար, շուտ մէն ինծի տիկինը շատ անուշ կերպով, այո, ըսաւ, քեզի կանուխ օդանաւին վրայ կրնանք դնել։ Եւ երբ որ դրին ինծի եւ պայուսակս տուի, եւ գացի օդանաւ։ Յաջորդ օդանաւը 3, 3.5 ժամ տեւեց մինչեւ Հիւսթըն։ Երբ որ օդանաւէն դուրս պիտի ելլէի եւ ասանկ backpack-ս, որ կռնակիս վրայ կ'առնեմ, առի յոգնած, բայց ըսի որ օդանաւին մէջ չի դնեմ վրաս, որպէսզի մարդիկ ետեւէն արագ-արագ կը սպասեն որ դուրս ելլեն օդանաւէն։ So անի ձեռքս, carry-on-ը ձեռքս, երբ որ դուրս ելայ օդանաւէն, հոն կայնեցայ, որպէսզի մէկ, մի քանի երկվայրկեան վրան դնեմ պայուսակս։ Երբ որ պայուսակս վրաս կը դնէի, անունս կանչեցին օդանաւին մէջէն։ Ըսի, առաջ ըսի որ գալէ ականջս գոց է, լաւ չեմ լսեր կոր, բայց no, Jasmine Workman։ So, ըսի, okay, երթամ նայեմ, գալէ բան մը կորսուեցաւ կամ բան մը մոռցայ, երբ որ եկայ, երբ որ flight attendant-ը կայներ էր, ան որ կ'աշխատի օդանաւի մէջ, քովը տիկին մը կար, կապոյտ հագեր էր, եւ ինծի նայելով, իր անունը Jennifer էր, վերջը գիտցայ, ըսաւ ինծի, «Դո՞ւն ես», ըսաւ, «Jasmine Workman»։ Այո, ըսի, ըսաւ որ քեզի քանի անգամ, ըսաւ, հեռաձայն կ'ընէի կոր, բայց ես հեռաձայնս գրպանիս մէջ քիչ մը զզզզ ձայներ հանեց, բայց չուզեցի պատասխանել օդանաւի մէջ, ըսի, դուրս ելլեմ, ժամանակ ունիմ, կրնամ հեռաձայնս նայիլ։ Ըսաւ, քանի անգամ քեզ կանչեցի, ըսի որ դուն զիս գիտես, ըսաւ որ քու անունովդ քեզ կանչեցի, քանի որ, ըսաւ, քու անունդ մեր գիրքերուն մէջ տեսայ այս առաւօտ, եւ ըսի որ ես պիտի երթամ եւ Յասմիկը, Jasmine-ը պիտի առնեմ, եւ ըսաւ զինքը պիտի մեր private autos, ըսաւ, վարը կը սպասէ կոր քեզի, BMW մը շատ գեղեցիկ կապոյտ, վրան United գրուած, եւ շոֆերն ալ կայնած, պայուսակը առաւ ձեռքէս, սկսաւ աստիճաններէն վար իջնալ, ես ալ ետեւէն գացի, քանի որ տարբեր դուռէ զիս տարաւ եւ դուրս ելանք, օդանաւներուն քով ելանք, անանկ տեղ մը որ Հիւսթընի մէջ շատ մեծ բան մըն է ասի, բերաւ ինծի եւ այդ մարդը ձեռքէս առաւ պայուսակը, բոլորը ետեւ դրաւ, ըսաւ որ դուռն ալ բացաւ ինծի, հրամմէ, ըսաւ, մենք քեզի, ըսաւ, քու յաջորդ օդանաւիդ պիտի տանինք։ Շատ ես ազդուեցայ, ըսի, Տէր, իրենք չեն որ իմ անունս գիտեն, դուն իմ անունս գիտես, դուն գիտես որ քեզի ըսի որ ես որչափ յոգնած եմ հիմա, եւ ինծի լման օդակայանին մէջը որ պիտի երթայի, shuttle պիտի առնէի, միւս օդակայանը պիտի երթայի, օդանաւին պիտի երթայի, բերաւ ինծի ետեւի դուռէն։ Եւ ինծի սկսաւ քշեն կոր օթոյին մէջը, որ ես միայն հանգիստ ընեմ, ըսաւ որ քու անունդ ես զատեցի այս առաւօտ։ Այո, ինքը խորհեցաւ որ ինքը զատեց, բայց Տէրը զատեց ինծի այդ անունը։ Ըսի, գիտես դուն ես որչափ յոգնած էի հիմա, միայն մէկ օդանաւ ալ ունէի, մէկ ժամնոց, ըսաւ որ հիմա քեզի ճիշդ քու gate-դ պիտի տանիմ, հոն նստիր, ըսաւ, օդանաւդ 1, 1.5 ժամէն է, հանգիստ ըրէ եւ յաջորդ օդանաւը ելիր։ Ուղղակի Տէրը մեզ անունով գիտէ։ Այսօր վստահինք իրեն, գիտնանք որ ինքը ոչ թէ մեզ միայն անունով գիտէ, մանրամասն գիտէ մեր աղօթքները, մանրամասն գիտէ մեր ծանր բեռերը։ Կ'ըսէ որ Պետրոս առաքեալ գրեց, Քու հոգդ Տէրոջը վրայ ձգէ, քանի որ Տէրը պիտի հոգայ քեզի համար։ Պետրոսը, որ Յիսուսի շատ լաւ գիտէր, գիտէր որ Տէրը իրենց հոգաց այս աշխարհի վրայ եւ վերջն ալ ըսաւ որ ձեզ երբեք պիտի չի թողում եւ ձեր բոլոր հոգը իմ վրաս ձգեցէք, եկէք ինծի, յոգնած ու բեռնաւորուածներ, Մատթէոս գրեց Յիսուսի խօսքերը, որ ըսաւ. «Եւ ես ձեզ պիտի հանգչեցնեմ»։ Այսօր յոգնած ես, այսօր մտահոգ ես, այսօր նիւթեր ունիս, որ չես գիտեր որ ինչ պիտի ընես, իմաստութիւն կ'ուզես Տէրոջմէն, խնդրէ իրմէ։ Ինքը մեզ պիտի հոգայ ամէն մէկ պէտք, ամէն մէկ օր, ամէն մէկ քայլ, երբ որ իրեն վստահինք, Տէրը ամէն բան լաւ կ'ընէ։ Տէրը ամէն բան իր կամքին համաձայն։ Յիսուս սորվեցուց մեզի այդ աղօթքը. «Քու կամքդ ըլլայ երկինքի մէջ, ինչպէս որ երկինքի մէջ, այնպէս ալ երկրի վրայ, մեր կեանքերուն վրայ, Տէր, քու կամքդ ըլլայ այսօր»։ Կ'աղօթենք, Տէր, լման ամէն բան քու ձեռքերուդ մէջ կը դնենք, Տէր։ Ով Յիսուս, դուն ըսիր որ խնդրենք Տէրոջմէն։ Այո, Աստուած գիտէ մեր ամէն մէկ պիտոյքը, բայց դուն ըսիր՝ խնդրեցէք, որպէսզի տրուի ձեզի։ Իմ անունովս խնդրեցէք, Յիսուսի անունով կը խնդրենք, Տէր, ինչ որ նիւթեր ունինք, բոլորը քեզի կը բերենք եւ դուն մեզ պիտի հանգչեցնես, քանի որ դուն մեզ անունով գիտես, ով Հայր Աստուած, քեզի փառք կու տանք այսօր։ Յիսուսի անունով կը մօտենանք քեզի եւ քեզի կու տանք մեր բոլոր նիւթերը։ Յիսուսի անունով, ամէն։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։